Jumulo hita membuat tu ni godang. Ale ada orang sudah buat tu ni godang. Di hamuna amang padde nami. Gabi mang gabi. Ala marmula do inna nauli marmula do nadengan. Zala alu lodda bang majotu amatta debata. Asa anggiat mamasu-masu amat debata. Yakka poparanna song-song nima di poparan yupukta borsak siro mangkuru. Baida mang majama. Gabi. Gabi. Gabi ma amang pada nami nunga dia luluko tu amat debata. Laos da botod damang ma alu-alu ma tu sisuan na torop. Do tu akar raja, do tinang kasuribada, na liat na lulu alulod damang ma. Maulate ma pada nami. Ada orang subuat kami, dua di godong nami. Ada orang son hatani nama tua nama dokon, siajur mula-mula, siajur mula toke. Dana damar ngutu nama tua sudah marlas neroha. Amang pada nami alam buat tu ni godang nama kami, bayi madi kami godang mula-mula. Tema pada nami ala marmula di nauli marmula na naringkan nunga di damang be godang mula-mula di hami lao selolo damang ma tuak baik damang ma di hami godang sobai. Mulai tema pada nami nunga di beko di hami godang soba-sobai. Asal lihat gawe lihat perorasan. Baik damang madi hami godang lihat asal mengelihat jo hami akka namar dongal tubuh. Baik damang madi hami godang lihat.
hati ma pada nami. Nung adi ko di hami godang liati. Adong son hata ni nama tua, tapak ni nama marme anak, tapak marme boru. Dibertikian non ala nong mangala boru ma anak nami nagabe paniaran nami. Nuaing pedianya ke uhumi patupaun nami do godang marmeme. Amang pada nami baik damang madihami sapul marmeme.
Jadi songon ima diho akang ima ditarsingot dinaung majalo pamasu-masu perbagaso ma anak tado parometa siatong ani bagas dijoro nitu hatai marihitihon na posonai molo tung songon ipe nuai diharoro ni akahita na marodonga tubu nalawa pasahu saton ima diaka namar memei molo tung didokonakang pehami akan namar hulit hulit mai tujulanon asarong muse ubal ga patu pota diaka ulaon sisongonon asadohonon nami so kata ni nama tua bakok namar halto niaga tadi robian oras sami dapat upahon digadana dihamunan nama jalo songani madi hita popore nepung tabor sa sirumonggur ala sisada godang dohita asa tapasaha turajani amang baru taboha jadi songani ma rajani amang baru doh dihamuna saluhu nalai nami iboto nami bere doh ibe bere nian anggo dido akan nama tua sisada tortor dohita alai molo dipertikianon molo hami hula-hula muna nunga buat kami godang nami la sope persatai matua muna rejani amang buru nami lain nami doh iboto nami pertikianon pasatomu melate ma gabe jala horas dihita boru bere do ibe bere nungai aca sada padohatta boha sia boru bere do ibe bere melate gabe matutu jala horas dirajai tulang nami si hobi nunga punguhi tanungaing pado-pado di son di namar hula marboro digokon doho di jauh muna ima lain nami doho inang bau di son diari sadarion ari namar tua nama jalo pasu-pasu parbagason siap bagas joron itu hatta marhitehoni ripahita di son siang dia matutu leh do inang bau pepeng saur matua hamuna tujuluanon aka gabe tujuluanon ditorop ni hajol maun song ma di hamuna tulang nami aka hula-hula nami nungaing di son ngaridik kami di soboro nungaing songon hatani situ tua nama dokon dang sudat pudung sosako palia songo kami nungaing pamoro muna di son bere do ibe bere sobani nami dang sudat soban nami mu yang go hebe menaso sadia sileron nami maritehoni las marohamuna songo dihamuna ka tulang nami songo ni masih ron nami dia tuanguna dihamuna parkibot nami bek kamu jo godang tuhami nahobar tu ulaonon
nami dinaro kami marsoba madapoto kamu ka tulang nami nungay ima nausobok kami tugsongoni pe nungay o tikso sa dia mo nungay unang duala ni mek na gabi di juarhon jadi siap-siap mahita tujulanon ima siron nami tuhamu ka tulang da molate Arong dohatan nama Tuhan nama dokon sulu di jaji rajen na mga liat di tautoba tohodok kamang boro namin ang di poda ajar dan lupa di tona roho marsoba maradopon hula-hula muna dumar bunga-bunga tangan namin di beka muna marhite tangan namin ang boro gabi mana ni ula muna di balian tu horas mana hajol maon ibur magorang makan nama met tu bisu na makan nama psikolo rasi sahat sa tua atau ang boro dilas di roha muna kami pe di bekas tikyon neng Roma mana nabi hamuna mangarade mahawang boro atur hama bari jadi samuna dihita akan nomor pariban nungay neng ruaka tulang ta manabi hita buha sisa daro menong sahab me jadi malati matulang nunga adong dos ni roha di hamik akka tapake tiki molo neng roha mo manabi hami ak song parken lengom muna nga sisa daro hami nga dos roha nami nong sahab me tulangi di songoni mang boro oh lo tulang gabe ma atong songoni ma tersingot lakan yang di pepe munai raja nemang boru dohonon nai ma songoni dot nama tua bagot lo namar halto na diagata di robian bakona dia samar halto asatu namar mea horas mami hula-hulan muna nama jalo tugada nama dia mang boru nami sikat ni nama ngalea imo tutu jadi dos marohang boru si puli masani tulang mah apa satu gabe majar rosatong nama lo nami alanong si pul hami mabuat tuan godang nami uhut bersiado pada dok boru nami arong do hatan nama tuan nama dokon asa disiantar do na hutabatio para pak do panatapan beda mang manlong si tio elas dapot tematu hasahatan hula-hula namin na bangan alalaw ko masuk na mamu raja nami jawon nami partikian naon hupasa tuhamuna hula-hula namin na bangan hutajulu do rombongan Roma kami manomo-nomo hula-hula namin na bangan sa luhut na do rombongan suang-songon tulang nami bona tulang do bona nari beda magondang na hubartusi
tungna soba siako. Kita dua gak bisa.
dongan susah unang behita marsira saleleng di tanah aholong imaan sungora makaholong ihong alen asurungan ay dungahu torohan ay dungahu bibito ikaw kumarang aku idong dongan matungan maholong imaan songora makaholong ihong ale asurungan ay dungahu torohan ay dungahu bito ikaw kumarong aku itong dongan batuan maholong imaan songona makaholong ihong ale hasudungan ay dungahu torohan ay dungahu bito ikaw kumarong aku itong dongan matuan Jadi Raja nami, raja ni ulala songan ni akahamu nama tuai rotong dohonon nami. Titin na tinopa men na golang-golang pangarahut na. Otik susai dia pe raja ni ulala na buhi pasok pahami di pertikianon. Tunga mata di batama na mangguhi pasu-pasuna. Matutu. Tasalang, akka hula-hulat ta. Nga boleh berjalan lopan. Sali babuan pasaran, arah tu sampai basal sulit. Ido, itu nomor haji yang minta siapa minta? Terus Torson. saya tanah martua di bata menguduron anak untuk porumon. Tupaya mata martua di bata tu hari na mangiton. Dala de ketiomon. Asalam titio nama mual tapa muna tu hari na mangiton. Asal de saurmon. Asal sa masalu na tiram marhite amat tanah martua di bata. Bolo tumpe songono poru hasian. Doto hela na boy terpatu bahami hula-hulam. Ya las maroham. Asa dono nami osone dok ni tua. Titina-tina bang golong-golong parauna. Oti susah dia bina boy terpasat tami. Marhite sila si orang nami berkata seperti kinon. Saya tuat tam nama goi pas-pasuna. Salam. Nah so barkota buat kamu so. Ano kan barkota sih? So dibagi orang di mahal lain. Dari songoni mah dia muna hula-hula nami, hula-hula si otang. Ala nunga sasak kami pasat tami matu muna. Kau mengatur nanti tanyang Amang baru na baru ba kamu jo harotas sani. ada neon gabi olas tero ada pesan Harotas. Dari sudah di depan. tua titi teo pa ma golang parok na tungotik pwede ba pa betulang mo tuat tamu ke pepasu dah harus bangun nama jalo salah pita ma oke boleh Dek kena mok. Baba, Dek masa lagi dek nama. kesundur-rudur. Dalam nami don mangido tu debata. Asa tujuan nila. Ijebu, Abion. ijebu. Las matod di muna. Las nang perdigong muna. Pasu-pasun ni amat Kasama jo. Dalam dia mamual. Tulu. Inumamu Tulad tujuan tulo, daron. Hatanin na matua makatahon. Diri semati bau kau repe mutusalean. Horas mahami tulang muna na patupahon. Horas mahamuna dua. Tulad Namat tulo. calohon. Sibuk boti mak. Sudah tulu. Sudah nopat. Abu hasibain lopari ngaris besude. Tapi teman tokin aja deh. Silubang kalau itu kata orok. San jaji. Adong. Oh no, ndak ada bisa nak orang kopi sudah apa? Ah. Oh ah.
Toga torop. Do lubang kau. Oh. Pasa majo tuha doli gudur samana. Dia mau nare din amang boro nami. Nami gudur samana. Amang boro. Lek kamu jo dek ketu apala bona hasuton. Yang Gapo. gobi. Oma pingga panganan do jabar juhut. Parobas nami. Ula-ula Asuto nami. polo di sakula hula nami nak nabo Asugi. ikat dobe. Oh, dek ulu mula. Nomor dia amang boro. Ay diamu. Gargo dek ulu mula. Parobas nami. Gabi matulang. Bolo tung Soviet songoni pin bo terpasat tamias maromonar amang boro jabar tu ula nami siota. Tuha doli nami gudur samana dong di sor boru bere bebere. Las pasama Oma pingga tuha panganan do nami. dek ulu mula. Hobar na jolo. Jabar juhut. Sopan Hobar na na jolo. goktu. Bona dong boru Ula-ula bere. nami Hobar na tulang jolo. nami 5 juta. Bolo tulang nami 5 juta. Pada namora. Boru Tulang bere 5 juta. ulit mo tu. Hanay pada namora. Boru bere bebere. Tulang 5 juta. Gijang manubung. Mengapa sorot mataku, mengapa sorot hijauku, mengapa ingat penggambarku, mengapa ingat penggoiku. Sudah hilang-hilang ala di hauliyomku, sudah saya mandiri ala di hauliyomku. Laju manis 10 bidu, lucu manis 10-an. Ayo mana bang ibu, iko kosi sadanganku. Saibu seisalan, ay moloro dampar tendangku. Saibu bandar sedangku, asta tua uroh habibiko. Sadar siang saribu itu, tersongon halion bidu. Sadar siang saribu itu, tersongon habur julati. Marsidaon hai lasidon, amanah dari Hongkong.
Posisi yang berkelakon terberenggang. Apamu masih dapat wahai si baru sasi kalah kiri dong ambil ala hitam dan abang orang yang berhalat tak turun aki ala palu aja hati nam diudupi tuh lama-lama kita nabili tanah diho nahu sasali sasa gunung babala itu hamina berdoa Horas Jadi sok son gati ni parbuipir ba soni mana huruk kena kaning oti sesadia asa songon hatan na matua asa titin na tinopa kulang-kulang pangarahuna oti sesadia na wi patupon ni huriai amat tarebata amat tong na hunggoy pasu-pasuna padinami pasa damang ma pasu hami ya Tuhan saya sehat damai saya ape hutang api Tuhan lehon tuo bogobi di pertidion mana Tuhan hamora milas iroha tuna bersakit tuna dangali dabe pangapuli Donga muna sa STEM narong di utat taon. Iba dinaong majalo pasu-pasu pardonga sa ripeo para maniba tulang niba siya kuriyay marhite-hite na posona. Anggia ma diari sadarion nunga sahbe para manibon. Anggia magabi keluarga na berbahagia. Keluarga citiruan na sida tua karena mangihut. Jadi mulutong sonipe diaroro nami nang bosen donga muna STEM las marohan yang todi muna. Jadi arong do di batu pahami ima sedus nerohata doi molotungpe otik susadia nabui tarpatupa donga muna STEM hira tupak nami siya nang boy sedus nerohata nang bawi Oti itu saya dia pay amat tadi batama na banggoy pas-pasuna. Kota si Peri, siang dia mania tutu rumah tangga, nadenggan rumah tangga si Tiruanon, si buan las niroa, si buan pasu-pasu di keluarga muna, tujuan dari ano. Songon nani dok nyupa samena, tubuan lak matubuan sikoru, tubuan anak mahamu tubuan boru. Dongamu masa rumah tua. Jadi songonon ma akang Osya dos nirohat do julo-julo tahun. Jadi paritian ni mari namanguli anak kota majalo mahosa onari. Ay nama si urupat do hitaon. Jadi siang gia manian pakyomo marlipak gada tujulan nyarion. Pasu-pasu Tuhan. Ima johata si hami dongamu sapar julo-juloan si 200 maulate. Julo-julo ton nga di boto ho jelas nang. Ikut di pesta roa sa mardela non matuliling banyak julo-julo ton nga maranak marbobo sebenarnya. Alay, masyan dos nirohat taon, ikut di pesta roa patari roa taon. Dengan di boto ho nang nabuhan ay julo-julo ton. Tu bagak na babani nang pakyon. Molo tu gula pilenommu, tu tongkina magula inumommu. Molo tu sira pe, tu cina masira. Allang mo dai na. Song itu si Peri. Oh Peri, motorak tu Tuhan. Song not tahu ni ikon barita dari gamma bagian nami. Silas diroha dan kuda.
main naranging masarangkongan. Nang pebadat pada udah peri hamu kedua, angko todit masih kongko madoda itora. Goyang-goyang, mari bergoyang, Bapak ingat, gena mabosa, pasarahi, kamang urna, pasarahi,
asa punguan ni anggi namion asa roha minyamani yuk kamu na tum songo dia penon na boy pasata mi dalan namin yuk kamu las maroha muna siu boti hami namalo nami bajo godang siu suki asa rojo hami mani yuk todong namion. Ay, soy peang laura tu pareda genanga. Tar somodong adong akira na lobi pasaya. Alay suden nage nakira kan jadi hahuranga. Ala kopi donau margaria. Nasota hutong awe karong dan pola masa kondisi. Alayan aku kira dan jadi hati galan si ada ngomong naik. Ugogo pemesari harian ketorari lama sekolah hotel leki. Naik kemang sekolah dan sati poti-pona sikatina tolong gogoki. Marhoi hoi peang inang dan tu dolok tu toroa. Magalulu ngolu-ngolu nabe berbonarian. Asal masa hati kira sesahat tu tujuan. Anak kopi doha morau dia. Ay tumisoy peang marhon dengar nilam tergentangan. Oras. Ngondong kita oras. Nasotar hitong awe karong dan pola masa kondisi. Alayan aku kira dan jadi hati galan si ada ngomong naik. Ugogo pemesari harian ketorari lama sekolah hotel leki. Naik kemang sekolah dan sati poti-pona sikatina tolong gogoki. Marhoi hoi peang inang dan tu dolok tu toroa. Magalulu ngolu-ngolu nama berbonarian. Asal masa hati kira sesahat tu tujuan. Anak kopi doha morau dia. Las maroha muna ilo na tua-tua otik dak pola si hataon gurang dak pola si pujion omados ni rohata anggia matujulan naron di pas-pas tuhatta pakamuna tuare na mangihut yaitu siraw to sim nama dia muna yaitu gula pon tutong kina pa dia muna atong tuhatta man mas masuha muna sa luum na terlungoy ma dia nakon namin bere namin pengantin baru ate naksongani paribakku mo mulo sa nomak kuburturus. Jelas maroha nami, awak kamu na isondongan nami. Gabi tabba panyaran ni stores di hutaon. Berena. Isondongan nami berbeda. Jadi yang giat mari pas-pas tuat tamuna. Gabi keluarga na bahagia mamuna itu atongan keluarga ta. Keluarga na Kristen hamuna si uloi jal si hutan hobar tulang meneruan di bata. Asa songon na tua-tua. Satu bulan lama tusuk turun dulu di perbatua. Tubuh anak mamuna tubuh boru dongamuna may satu na surma tua. So ni mata pa doa siya kami, donga muna sa duluan,
Mula timar tuata butima. Iya. Layang-layang selayang pandang, hati di dalam rasa bergoncang. Jangan ragu dan jangan bimbang, ini lagu selayang pandang. Lama sudah tidak terlarang, tinggi rumput dari hilang. Lama tak ku pandang, hatiku bimbang. Lama tak ku pandang, hatiku bimbang. Layang-layang selayang pandang, hati di dalam rasa bergoncang. Jangan ragu dan jangan bimbang, ini lagu selayang pandang. Layang-layang selayang pandang, hati di dalam rasa bergoncang. Jangan ragu dan jangan bimbang, ini lagu selayang pandang. Kalau tidak kenapa buang, tidak buang kenapa balik. Kalau tak Tuhan siapa lagi? Kalau tak Tuhan siapa lagi? Layang-layang selayang pandang, hati di dalam rasa bergoncang. Jangan ragu dan jangan bimbang, ini lagu selayang pandang. Terus melayu dengan korban, sebaru toba dengan goyang dari horas. Terus melayu dengan korban, sebaru toba dengan goyang dari. Adu seksi dan sayang, adu gadis dan sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Terus melayu dengan korban, sebaru toba dengan goyang dari. Adu seksi dan sayang, adu gadis dan sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Bodi yang indah sayang melenggang lengkong, teramat indah sayang digenggam tengkong. Kaki melangkah berputar maju mundur, ikut irama Melayu. Hawalah ulo sayang atau selangkah, kita menari sayang sambil berdendang. Tangan melambai lembut menari-nari, putar ke kanan dan putar ke kiri. Garis melayu dengan korban, sebaru toba dengan goyang dari. Adu seksinya sayang, adu gadisnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Kota Ima Raja Sihopi. Di baga seperti kenon, halaman mi parudul. Tung masalah rohanami. Ima marhite nang majalo pasu-pasu parungasari peon. Ima helanami, ima doho beremuna, doho borunami naga bisa da boru hita di baga seperti kenon. Dabok matutu songonai dok ni tua baltang panggamit tulung galok situluan.
Arita matutu gabe anu ngatakas kita marsi Matutu. alani ima dia muna hadoli parudul. Ima diari nong salpu nungaro ima raja pamorotta tutongani bagas nami. Jalan nunga dos roa nami taringo ni sinamo ni borutai na kujalo hami. Jalan di bagas seperti kenoma aparudul. Dapulu roa nami. Bolo holak kami makasagaton marparsaulion ima sinamo ni borutai ima marhite helanami beremunai jalan maknakining lunga wasatami juhu namar saudara jalan di bagasa partikenope raja bulun aparudul dan pulu rohanami holak kami marparsaulioni nadoho doita ala sisa da boru mahita marhiteona ima pargelengota raja shopping di baga seperti kenon jala pasaton nami masih namo ni borutai asa sisa datang yak kita tu hari namang iton tada nung sisa da boru hita bolo adong ulaon ni pamorota bolo hamuna di jolo hami ma di pudi bolo hami di jolo hamu ma di pudi jala marhiteonima nuku jalami susuk sinamo ni borutai dang peliput kami oleh percun ini bolo tumpe bolo sonon nabu terpasah tami ima timaraku ima sinamo ni borutai las marona asa donon nami mason donon ini tua titina tinopang golang-golang parahuna oti susah dia pe nabu terpasah tami ima marite sinamo ni borutai saya tuat tama manggui pas-pasuna sonon ima pasah tami tu amuna dulu nami parud isi masa tanah. Jadi makatama ita ate raja yang kidoli. Gabi jala horas. Mulai ate mari Tuhatta. Mulai ate manak ni Jehovah. Ala totong diramoti hita saat tutukyon ibagas namar hasayaton. Raja nami raja dongat tubuh marga hutau julu tunglas rohanami apala ditikyon dang pulut tape roham nalao holako mamakke ima song sinamot ni burtay ilak ko matuhami tung lasir rohanami raja nami molo sinamoton asa samot mapanggabian samot ng parhorasan tujuluan ni areo asa jupang songon hata na matua makatahon molo adong ulauta tujuluan ni areon akka raja nami raja yang ko duli marga huta julu molo hami di jolo mangihu mahamu di budi nami alai molo hamu di jolo akka raja nami raja huta julu tong mahami mangihut di budi muna hata na matua makatahon diri semati bakaro ya pehom may tusalean horas mahami na matyalo sinamon ni boruta na guragi horas matoktok kamu na mangalean matudu di hamu na dua boru nami bere nami kami matulang marga girsang ate banyak kami nih jadi tak kolam marga girsang tulang tak kolam marga girsang terlebih di hutan adong do marga purba adong marga tarigan adong marga siboro adong marga luberaja ibe tulang mudida jadi marhitehon nong majalo pasu-pasu per rumah tangga konakin sian joroni tuatai tunglas rohanan hot pe jawi hot di gulang-gulang manang buruni sepe bere hasian dia lapong tongdo boru nami dah matudu di boru nami boru girsang anggoy hami dang boru huta julu dah boleh julu marga girsang boru girsang doh ay dia baru girsang na burju adong ibe berkon song na sugoroham terpabuat udah urang laut tu marga huta julu perjolo maholau tu marga girsang lo mau makata itu berkon sodung song podaki sodung perjolo ho tu marga huta julu dah alai tu marga girsang tu marga purba tu marga siboro tu darigan tu sima horo dai toda molo mur nyon berkon alai motor parholong don berkon alai
songon nagurok naking asa au mamudai berekon tujuluan di arion molo arong hatana na pilit ito Roma ho tuaw da tuba lala matuba si korong di dolok di Purbatua tuba anak tuba boru mahamna dua berekku do boruku saya dong amumai saur matua si di maraja nami Roham betul. Baik perwakilan asal Sidik Kalangon, perwakilan Sapurba, Tarigan Siboro, baik kamu. Perwakilan Pebu, Mak. Ya, baik na bang. Ang godong doon pinasihol, mapain. Duma, sada mahitang, gabi. Iya, boy mundur na siya muna. Ang padinami, nang marsabiya mahami, dihamin sama-sama tutur. Ima marhiti marsita lang baik, damang manaw bartusi. Asa adong palas roham itu udah imatam yang nami dison adong dohubok kami ulos palas roham imana marguar ulos pasama molo sian nila ni uloson memang dang pola nargaon jala tipis don jala arga naurado asaurama pasaryamu tujulan darion gajang umurmu lao pairing-iring parumami ima boru nami maloho mangajari boru nami asa takas mahu paboto kami bolu boru nami boru pangulu ponggok atar na garang-garang go itokku jadi ku sabar doho mangaju parumami dah jadi diso mahu pasatay ma ulos pasamot anggiat mat tuhata nama moti todim nama mongoti salhuna kapasu-pasu nakupasatami asa sa sulu mena saat may dibokolena kupasatami matong ulo pasamoton gajang mamurmu
jala sahat ma tu horasna jala tu gabena. Amak pada nami nek pasaton nai ma ulus pasamot ti boto nami badamang ma naho bartosi halia kok kamu tulu halida 3 kali. Ulos pasamoto, ulos noli si gajang rapuo. Pasahatok kumatuho may sila sabak. Pasahatok kumatuho ito pinariho. Panginoon at tutuhan, marhide-hide ulos pasamoto. Pagkiyak lahi pasipas yara horas-horas, lalapeng-peng sa rumah tuahitabe. Anak pinong nagabehelaku, boru pinong nagabeparumalu. Pasiaduan hita diang katahuran, mature hita diang kahurang teka. Rawat to kamu, rawat to kamu. Pudut. Baik kamu barbuy piri. Maholong na siya Tuhan, tarahit maholong na bersihah holong. Kapag kudu hita tudolong tudaruan. Dangaro kurs mahot beho di tonga-tonga ni keluarga ni marga si Hobik asa malo mahoinang magbuat rohani si matuang maloho mangaju hela nami molak kabur ni Pangulo Ponggok nian atarna pistar don na bisuk don marsuami kami sian keluarga manang siap bapak sian oma sudik keluarga pos roha nami inang di parumatang komoda tarpasu-pasu maho marhitia katangi suang songon inang di hela nami hela ingot jamitan ni inang padita nakinate gabi bohal may di parumatang komuna sadahamu tudulok sada tuturuan mangalului na hobar diak kang ulung-ulung muna asa taba kasalas tirohan nami akan na tua-tua muna na paling utama di hamuna dua on sada pesan yang paling penting sitiyo pamu ito talmo menang dihela soto ngadong hatam bardikyan nate soto ngadong hatam bartangap pudi ate ima pesan sen hami unang gabe manua buhamu di nasorwas na jadi pos dorohan namin yan di hamuak kaboro namin dison hubuak kami do ulos palas rohat ditangyang nabi matok tuamat tamar tua di bata asa tu buat lalak tu buat sikur di dolok ni purbatua tu buat anak tu buat boru mahamu asa adong haduan dongam muna saur matua sasul saat may di bokolena pasaton nai maulus nagajangon asa gajang mabarita horas gajang barita gabe bigon nami tujulan narion amak pada nami asa upasatami ulos ni buru nami dot hela nami badamang ma musik na hobar kasi tulu hali berkata Hasiaku boru si cantik-cantikku nabasa langsung ma diulosot langsung diulosot Urju mahal baruku
Sopo perboy. Si matuami asa tada boru ni raja ho. Tubuh mama nang si baru dari dalam timur batuan. Tubuh anak dohon baru jangan sahat sahur batuan. Kaki aki babaruku Kota Mondar Hela. nama dongan di hodina Ulus selai. masih abing-abingan Lima, ulus selai. masih acua-acua Colo sando. yang dohot helaki. Mandar hela, buat kamu maon, tudanan na semantu parubasan, laon na perlu. Songon nupasan na madok, jumain na martangga-tangga, nungay pagkahamong keluarga na yung baru. Jadi dengan mama amu, Marsi Paululuan. Mbak Tutu. Sanod, siang unido na tulong. Hidup. Boleh buat partisi para monang-monang deh. Songo nama nabay hatane si Batuam hela. Adong dotong bay no kusado pasa tu hela kudu tu buruk. Indahnya kota Parsina jalannya berbaris-baris. Jakarta roh teh maraton selilingun teh Kalimantan. Mungkin banyak nona-nona cantik manisan. Alaiko burukuma nagabe tiho nagabe silas niroha. Sasuru saat ibokolena. Nunga di pasasi matuam. Ulos Mandar Hela. Nalabuanomu akatu paradatan molotmu di Kalimantan Kaumar Haduan. Tunading gamma buat damangon. Dison adong nanak si pasasa aton ni si Batuam. Abid aku boto mang nahan ayon. Ayah hadoy nang. Bah ido las baru hamuna dua. Di zon hela, adong do ibotoni, buru namion imay si Johnny Hutajulu, manangirim kadona 10 juta. Asa anggia dipergunakan, tui mana alana ito na hasian doon, ikut jaga omu doon, pos dorohan nami, jaga omu doon hela, ngahuang kapami ho gabi anak namin noaing na pos rohan nami, nagabi panggati nami manjaga baru namion, di keluarga nami, keluarga baru namion hasian doon. Jadi unang baik kela at si rohanon lungun-lungunan. Jadi pos rohaku lindungi mahelada, pasahat ni botol nairo 10 juta. Dohot gartini tempat tidur baik kami do Sautikson. Yas marohamuna pergunakan si Roslina lah ini ke yang sebaik-baiknya untuk ke depan yang terbaik di Medan ya, ya inangnya. Ingat maun budi ni ibotong siap udan. Ya inangnya. Hidup. Adora luka matutugoni lopo, adora titi tugoni horbo. Nang pare nang cari matua mahamu anak boru bayu tu pau satu na berini, satu na marnono. Mata tu. Ulosot. Oke, salam. Salam. Marta nomor 2 di bata tu amuna rajani amang boru nami. Asa mariteima di lasero nami donon nami masongone de tu. Penas kan ujur di tahun ini berpian. Tu dia muna salut na rajani amang boru nami. Tu si madapotan akapar solian. Mata tu. Iro. Saya dulu sotor berganti mada. Masuk mau saya partiga lingga. Ari mudo gabi na marhamarang gina marhula baru. Kuberi kami dostahimu Marsi Paululuan. Di sana kupasatami urus si Gajang Rabu. Agiat magajang barita gabi barita horas. Nalaw si bigota tujulan narion. Asa halu halukang manatutugo nilo. Huli kulit tutugo ni horbo.
Anak sa rumah tua mah mau kana baru nami ang baru nami. Satu nomor nini, satu nomor do. Pasahan. Iro, tazalang. Oke, Mak. Jadi, Tenunan sian niat. Au do manonon ni dek pakai mat nana dingkan dek. Semoga mahamu atot ma dia lilit andor munada marbauru marana mahamu hodah. Songan han. zalo musik nih, main. Baik musik nih para musik. Oh, Saya lo. pasahan baru nami. Iro. Wama tahu di nomor periba nanti. Pertama lihat nona langsung suka. Nona salting stretch habis buang muka. Sebab buka museum tiap hari sampai play datang dalam mimpi. Nomor joget tahu nggak? Nona stretch Ada main nomor joget? aduh hai. Joget kok. Kalau nggak suka jangan buang muka. Jangan senang cuek nanti malu di nona. Kan bilang saja jangan pura-pura. Abang suka rema agar nona bicara. Status cuek baru malu. Aduh ada ini kau juga abang yang rayu. Status cuek baru malu. Aduh ada ini kau juga abang yang malu. Aduh abang bukan maksudku Horas. Horas. Bapam buru do akai botom. Rap doho aka paribam mulo adongan no. Nang pasaha ulos same tuho. Aka ulos na las ni roham mo tuhamuna dua do hela si hopi. Mulo hataw memang hatan di pedite pinimang sugo agudam. Ala yang go si dohonon nami sautit na matuburu do tu hela. Gabriel na siya sodi na pura siya tagan. Omma akka ulos ni daging muna, alay Tuhan mamangulos si akka toddi muna. Madu tu. Tang adong boy sila non nami agi ha, ang gohabi ng tolo si hami ang gutod dim. Tuhan manamangulos si ate. Habang at tiyalu songgo atas batu, ikot togtong to hamu marlas ni roha, aso togtong tapo pasu-pasu. Madu tu. Bukti na unang marbada, iko boy do hela tiopon kon hapim. Hope puru songo ni do mo dang boy tiopo. Buron Habib berarti salah don noni. Adong akar rahasia jadi persoalan berat. Jadi hope baru songo nido. Dah? Sotong soile ko Habib pakai ni tipon di helau. Mulu nang ilek kon tipon di helau Habib awas. Dango mamuruk tuh, aw mamuruki ho. Baru dah? Jadi songo ni mamulo hata siya kami. Saha ni solo ma saha matubertian di Tigaras. Tohoy rentang di bulan. Liling maham na dua mangolu. Saha panggabian ketong ma diramo di Tuhan.
Isok kami sian punguan naneng mangalen ulos dia boleh tung songon open na boy tarpasat kami inang balas marwa muna las marwata saya di pas kota main ta salukna sokon nani dok nina tua mana indokon sepatu Inggris main nomor torop saya itu mau dia mau anak riris baru petung torop Mbak Tutu. Hami dong atumu na. Songoni ma di homoru. Do di halanami. Di naung majalo pasu-pasu pardong sarepeon. Siap banget joran itu atay. Takas hubikin kiningan songon jamitan ni padita. Ima atong helado toboru. Pautor-utor di bagasar rohamuna. Dinalaho manggalugaon rumah tangga muna tujulan ni arion. Boru do toela. Nung audok pun nakiningan, omahami akadong at tubu ni Bapa narong dison. Omahami hela si Matuam do akabariba mo narong di utaon. Jadi di na mamuka rumah tangga na baru hamuna siyang giya matongan di pasu-pasutuan par rumah tangga muna maranak marboro hamu tujulan ni aron pasu-pasuan ni amat talibata. Dison hami ro lao pasahaton ulos. Nalao palason daging muna. Anggo namangulosi to di muna tuat taro. Siyang giya ma ulos na jepet, ulos na kajangon. Makoro paso-paso di hamuna, siyak kami hula-hula muna, naadong di son helara. Jadi doko nang masongon natani paso-pasuan. Bitang ma naruniris o bunat sumorop di dolok ni berbadua. Anak piatong di hamuriris, helak kudok borukku. Donga muna may sa tunasor madua. Mbak Tutu. Bupa 2 5. Balik tang mabagawe, tumadak ko si Daduan. Ari ni halak ko dodok baru ko gawe, asal lustro mo mars pololoan. Bupa 2 5, bitang narumiris, obon na sumorok, di dolok ni berbadua. Anak piatong di hamuriris, bor tutorok, dongga muna may sar madua. Mbak Tutu. Sonari pe, amang permusik nami, ng mga penulos sami, badamang ma musik na upartusi. Ay, matulungan ni. Hino, nakawang puloti. Amplo.
Godang ke mola-mola Kos maraham Jangan godoi Sotu berdua roha Kau dihatam Nau diuduki Anggo salendang pinang idomi Pasang sisi halmi Kos maroham ita Sadario sahat main ras Songo pasahaton ulos turajani boru nami partikiano pe pasatai matuhamuna saluhuna nasa horong ni hula-hula nami marpangiduan mahami raja nami sisa ada harorom manian hamu di pangiduan dot elelek nami Ang mo, siya parlitat do dari utod sa pakaperu ate. Sare matang nami. Muluha tapoda sa unay mahmuro ate. Asa siya ulit kat po di hami ate kap peri ate. Muluha tauluson na ang sok kami roh lulam. Muluson simbol sa bing doon. Alit pula na ma. Ulos unang lupa di poda. Ulos pa siya mo dawari na. Yung tamu nak kami day digaya ke. Dang bersidang di mall Zolma mall solusi hamate nate. So bahal marahula-hula elek marburu manat perdongat tubuh. Asa ulos sodo ng naya mate. Oma ulos na kajang ulos terok prabu sangit matutu. Bitan no miris ma obunas morok. Anak berdiha moriris buri pitorok. Matutu. Melutuk songor arus sirah namu tapem. Jadi mulia tema di Tuhan, mulia di tasaluna, terluwobi di ulau talas niroha. Ima nama ngalap pasu-pasu padonga saripion nyon, si Peri doho pere nami. Peri, ra ngatakas tadaho au, ape ngatakas tadaho, nasa lelengon, si maruda doho tuau, alay nga di alapo apala bereku di kion, bah. Wah benon, martulang maho tu awate. Jadi di ho bere. Si si Rosa. Oh Lina. Molo tu di pangarato pe hamuan non, mula hamu tuta, adong do jono tulangmu di hutan. Dang pola marongkos. Pola salopido habis. Di sialani molo tu ngadong persoalan di rumah tangga. Ikon Yasni Rohado menyelesaikannya. Bisa boleh berselisih paham bahkan bertengkar karena pertengkaran itu membawakan hal yang baik. Jadi di hami aka tulangmu be do akasima tua amperi tangarong natamaton na maruh tangga. Alai di pergumulan hidup ima lamar siajar mehita gabe rumah tangga nagabi si tiruan ni masyarakat di sekeliling ta. Di salani bere di ho perin nang di ho ito adong do hata nama tua asa ingot berekon huta hatubuan ni opungna di parlitan songon hata nama tua silu-silu pa mau urokok kami ribur donian onan ipakat napi na ribur onan parlitan pinita ni ulot ta sadarion tubuh madihamu aka ana amar pangkat do boru na boy pangalu-aluan Matutu. Upa 2 halimah saat ni Solo mah 1 wetean di 3 ras. Saat mahitaon liling mangulu saya jala horas-horas huhut di pasu-pasu Tuhan. Di sialani ingot tami bere adong do tulang muna jono di sonta. Oke, milate bahasa tayo. Udah kau dapatkan mertuamu. Bangun pagi-pagi cepat. Ya. Jangan nakal. HP sekarang itu bikin perantakan keluarga. Jangan pegang lagi itu. Bisa kalau perlu sama mama ngomong. Ya nak ya. Baik-baik apa inang. Itu aja
katanya sama nan tulang. Oh, lo nak tulang. Jadi terima kasihlah Bere. Di sini kesempatan kami sama tulangmu ini sama Dinto, tulang opung yang terperditan juga. Hanya ini simpul saja udah sih. Kami mudah-mudahan dengar Tuhan doa kami supaya kamu dapat berbahagia. Itulah yang saya bilang sama Selina. Bere ini, ya. Makasih kita ucapkan pada Tuhan pada hari ini kita dapat berkumpul dan keadaan sehat walafiat dan dilindungi dan diberkati. Iyalah, Lina, selama ini udah capek kau mencari-cari dan udah capek kamu mengalului sekarang udah dapat waktunya dan udah bernikah. Dan dia, anggaplah dia dirimu sendiri dan anggaplah dia temanmu sendiri. Itulah kata kiasan bilang tulang. Pada tanggal 1 kau bilang sama aku, tulang, ini tulang udah dapat jodoh ya, Allah makasih sama Tuhan, dikaruniai Tuhan ya, memang udah karuniai. Kami ini haliraku terakhirnya kau kupanggil namamu Lina. Mulai hari besok udah ada 2 namamu ya. Mak Harapan, Mak Butet. Itulah. Mau tunggu-tungguan kami sama tulangmu. Panjang ulus ini perhatian yang dikasih Tuhan ini supaya ulus batinmu dan sama samping keluarga. Kemanapun kamu melangkah, seia sekata. Itu ajanya. Oh, lo tulang. Habang siha berhala Tuhonani Tanggal 1 itu kau datang di rumahku, kau nangis di tengah rumahku. Sekarang aku lah nangis di pesta binu, udah kenyang aku makan, udah terhibur hatiku sama kita nyanyi. Inilah yang sedikit kenangan dari tulangnya. Dan kemana-mana kan. Pasatamu mainang. Do surat naik pasatamu. Aduh. Baik majo, jolo sajo. Dah. Las maroham itu, napi nasa na tulang meate. Dah siap, tami akon na tulang do tulang sehat. Oke. Dah. Share dia itu. Inilah amplop ditomu. Enggak di Palembang lagi dia. Pas ketepatan di hari ini nggak bisa dia datang ke pesta ini. Dia pindah ke Aceh. Doakanlah dia biar dapat rokap ya. Amin, amin. Inilah titipannya. Oke. Sambung musik. Pandang pertama lihat nona langsung suka
kamu. Semua buka saya tiap hari sampai malam itu malam mimpi ingat malam manis lain. Kontra status melanjut aduhai. Kalau pernah suka jangan buang muka, jangan selanjut nanti malu di nona. Dan bilang saja jangan pura-pura, abang suka rela asal nona bicara. Status cuek baru malu, aduh ada ini juga abang yang rayu. Status cuek baru malu, aduh ada ini juga abang yang maju. Aduh abang bukan maksudku begitu, masalah status bukan berarti tak mau. Jual mau ikut yang bisa, coba kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Status cuek baru malu, aduh ada ini juga abang yang rayu. Status cuek baru malu, aduh ada ini juga abang yang malu. Kalau pernah suka jangan buang muka, jangan selanjut nanti malu di nona. Kan bilang saja jangan pura-pura, abang suka rela asal nona bicara. Status cuek baru malu, aduh ada ini juga abang yang rayu. Status cuek baru malu, aduh ada ini juga abang yang malu. Aduh abang bukan maksudku begitu, Jalak kamu, jalak kamu. masalah status bukan berarti tak mau. Jual mau dikit Jalak kamu, jalak bisa, kamu. coba kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Status cuek baru malu, aduh ada ini juga abang yang rayu. Status cuek baru malu, aduh ada ini juga abang yang malu. Masuk bilang insos koda, bayar dengan piringanku. Ikan kasih tanda adat, potong masuk bilang dah. Masuk bilang insos koda, bayar dengan piringanku. Ikan kasih tanda potong masuk bilang dah. Siapa mengantuk pipa-pipa, buka pintu untuk saya. Sedikit harta yang kami hantar sebagai tanda cinta kasih. Sebentar bilang insos koda, bayar dengan piringanku. Ikan kasih tanda adat, potong masuk bilang dah. Oke, oke. Horas. Sian kesatuan si godang ulu si otang na sian suram. Jadi bolok dung tipis be ulu son
boiro tuhrom muna 100 hari lipat sianon. Alay dang ina tabereng. Alay adat Batakido, om magwarna ulus Batak. Siya pero ni organisasi itu hamuna dua. Sehingga mamarhite pangapen ni ulus nami organisasi Otangon sigurang ulu narong di Suram. Na pinita ni ulaton di pasapot tua ma di hamuna dua. Mulate. Sama. Polaman musik. Musik. Oke, tuang joget doi tokon. Baik musik ini nak. Ala sikop bersia kami nambar donga tubuh boru bere bebere talumoi manang sian uduran ya kahulula name partikianope upasatai matu hamu amang baru Bona tulang nami. Bona tulang nami manulang do togatorop. Bona niari purba. Hula-hula pangalapa bor di hami tabba manulang. Doho purba. Hula-hula anak majai manurung syaturi sidabutar. Romamu rajani tulang. Ditakut nasida hatan Tuhani diparmatungkan nasida. Siang giyak ma tiki namangi huton. Atok maho anak kasiat doto parumen di tiadormu. Saya anak ma buha bejumda nang dohoto danak kuda. Mati tulang tulang. Toho pariban. Rodo hami sian aporgam. Nyom masude akahula-hulam. Jadi hami paribamu do hami. Tungso sude. Oh no, mulati no. Nadong do akka pesta. Demek tu mahodang gida. Song noti mahula-hula kos. Rosarap borgang etik hain narham. Jadi song nedok nyupa malonok. Odok-onok kuto. Bitang na sumir semana obu na sumrok. Di pinoparmu. Sayang giyak ma. Riris. Jala gabian. Asal mah horas-horas. Modada ma. Narion na boruku. Pepeng sahur matua. Siap-siap to na boru. Payutiu suriaka poparamon. Son hatari nama Tuhan mandokon. Ador haduka togu-togu di lembu. Ador hatiti togu-togu di horbo. Pepeng sahur matua mana boruku. Sahat matu namar nidi. Sahat matu namar nono. Majo hata tu namboru ni bah. Song-song ni do di hobere. Toto di hoboru. Secara biologis bahwa ho itu boru huta julu do. Ale bolo jumpak ko marsogot do marga manulang. Boru manulang do honom hodaya. Boru dah. Song-song ni mah di nama jalo perpadana donga saripeon hamunak kaning sian bagas joron ya matari bata
bisa siok kami doi. Jala takas doi pe dihutawi nakaning perpadanan munai. Siang dia matujuluan narion. Rumah tangga muna, rumah tangga nahasia, rumah tangga sitiruon dijoloni. Hami marga manulang dijoloni marga girsang, dijoloni marga siobing. Songsoni ma dia dopan nyamat tadi bata. Di dalam mengarungi rumah tangga di hari marsogot bukan hal gampang, bukan hal mudah. Alana sudiri akatulang mod nunga dialami bahwa ada nanti problem masalah yang kalian hadapi. Ale persia mahamu tu amat tadi bata naik ko boydoi marsogot keluarga na hasiamu, keluarga na bahagia, bolo berserah hamu tu adopan ni Tuhan. Tidak ada permasalahan yang bisa diselesaikan oleh orang lain. Kalau kamu na dua do boy menyelesaikan ini. Yang artinya ingot tahu bapak ti pale mau ni ikut sangat ipasangap pamuna toras muna. Asalili kau mertua jala dapat pasu-pasu hamu tu hari marsogot. Siang dia masuk nahatan nama tua balitang mapagabe tu modal hosita duan ari munana dua do gabe bolo olo hamu marsi paulo oloan ditangyang nami pe dia katulangmu dinalau marsogot tamu itu tano perserahan nih siang dia madapotan apa bagana lomak kamu sukses surya ka kinerja muna songon hatani nama tua mana madokon dipatikon hujur mai topi nitabian tu dia hamu malaka setua mana masu-masu jala dapota persaulia kamu. Ima jo hata nami hata siya tulang bularong lupa manabay. Hiay si bulbulani huta si ono pulani di siro marlani ompu sisi nama rajai di haldo berunai boru lampian nauli duli darbuda rampui
adong songon hatani hamuna aka hula-hula nami dang sudah ninda pulung nang sosako balia dang sudah uhum patupaon nami nang si zaman nintangan nami na susadia nuaing pe akaraja ini tulang dok na tulang Roma hami madapotok kamuna radema hamuna atur hamu babaris hamuna amang pat pergosi kamu mah godang setio-tio doa satan neng. Pertekian aku pasatam itu hamuna. Maulati maraja ng buru. Alay marpanukut johami tulangmu marga girsa. Gabit. Alhami do na yung manugu. Bere nami dohot buru namin non. Bohara dyan ng buru. Naparpudi kami manang natroparjolo do. Urupi makaka. Hasoman iham. Adi abang sampai hasoman siam. Domba. Tuluhal event na siyam, tuluhal. Nakpalapar musik. Iya, peok kita mah, peok kita. Ipudun mah, ipudun, italihon. Dapat dong.
Ulu heli. Ulu. Sonaru pada sana mana tawa dong ulos tohonan han tulang nami munte. Pada sanami acaron doma. Oke. Madu. Ay ma tondong na siyam, tulang na siyam. Pakon tondong ni tondong na siyam. Aganupan ma jok-jok kanami John. Hati sa nawalu. Jadi hanami nomor sapon ay ma na mga wakili orang tua na siyam. Ay ma pahopuni popon. Iya terima kasih Pak. Angko hata nami kumbani buru nami. Terima kasih nang. Ibagas das hatam huban nami. Hanami orang tuam. Ay ma hanami orang tuam nadong ide senawalu hanami kakaoni berstagi kan hanami nagabosar tadi. Terima kasih mahubam. Gari agak terlambat nak kina memang hadir bani penorangon. Marhitekon kani botohodo adok horjat tahoman i persoran. Jadi ha persoran manakil lobiau baru mau sinapangon. Alan jauh langsung nakahurmu. Au husahakon do hasidasi sinapangon nakin ase acara pikin udah si jehurku surai madanang. Sangat po sarmatua ho panjabuhon ni paupun abion. Marhitihon ay atau terima kasih ubani Tuhan danang. Aganupan horjaon terima kasih mahatono untuk ubani Tuhan. Ayakin ho angko do mamarjau pohopon ho pidok sarmatua mo. Kejang maurmu sehat mau. Aido buatan. Ipasu-pasu Tuhan do hubam. Angko hata anong nama katahon sumurung do pasu-pasu manina babalunina. Angko ay pagurang basurmo. Iya, kada? Ay mak, semudah-mudahan matongon Tuhan mamanupaki hubam diberi ma kesehatan rosi pasu-pasu. Ipasu-pasu Tuhan maganu horja di tanganmu. Angko rako berterima kasih kepada Tuhan. Ay mak, jaga kesehatan. Unang maritekon, ala ditambah baru main itu ngajabu. Tabas sinangkel ni nangko tatakaro dah ulang sonai. Alani ipajau pe anak hon lawas sama marari. Anggohan ay mesti malungunan. Ulang jadi ibang parumain. Dah? Iya terima kasih mak. Pepeng sahur matua ma ibotokku. Bolo tumpe dinang zumulo lai gajang mau umurmu. Pehu-tehuton ni akatubumon. Dison kami do ulus sitorok rabu. Molo songo dia penong na terpaksa hatami. Songon hami tulang na narison. Doa kana tulang na. Las marohani ibotokku mamer kami hula-hulam narison. Nangsong ni tuho bere doto waruda. Jadi song ni ma arong depan nama doka tahi. Ngabe? Isang margana. Saya di pasu-pasu Tuhan mo diberi hasihaton diberi pasu-pasu. Asiboy ho madihut-dihut ima bebera nami. Napiganari on imana sumarjabu doho nomor singkola dito dah. Jadi sama kata nama dua makatahon. Ador haduka man natugtog nulobu, ador hatiti man natugtog nulobu. Pempeng sahur madua mahoy togku, patugtog pa ho. Sahat tu nomor nili, sahat tu nomor nono dito. Madutu. Ima hatak tu ho dito dah. So ni mahatak mo si etu berekku si Peri. Selama nakku, selama berekku. Ibagas no kay rumah tangga na baru nong majalo pa mas wak ko nakingan. Tonggo nami tulangmu. Jadi keluarga na berbahagia.
nasi ia sekata taat akan Tuhan. Ima hatan ditulang tuh bere. Do di baru. Asik keluarga na diberkati ho da bere dah. Sadanari hatan ditulang tuh bapak. Orang tua nggak kedua belah pihak. Harus hormat kepada orang tua dari si Hombing, kepada orang tua berhuta julu. Ya Pak ya. Ay masih ngok nami ho da Pak. Jadi dos marohamuna hamisian bapak tua amang udah yang mah tanah kora pinatikon hujur mah itu binitapian manang tulia pihang mengalaka anakku nang Sony Paraman saya tuji mada bota persaudian Matutu. buat dua halimah tuh buat lata tua si korung di dulu di purba tua anak matok kamu na tua boru doa muna matong saat saruma tua Matutu. hatakia teban biasa gauti pay las mamatalo na teh ima siya kami do nahabo sa sude makita na siya desa dawalu do nakapasoran ado nga kapangurubina las mamatalo na teh. Bukan gampang-gampang aja membentuk keluarga rumah tangga, ya. Jadi harus kalau udah masuk si baru kami ini ke keluarga si Hombing, ya harus si Hombing lah, ya. Nah, jadi harus ada terima semua, kapur itu ya. Timbal balik semua itu, timbal balik. Jadi cuma satunya pesan tulang. Mungkin tulang di jalan selalu. Datang-datang nanti tulang ke Kalimantan, ya. Jadi main-main tulang nanti Kalimantan kan, jangan karena udah ada rumah besarmu siapa ya kau bilang nanti jangan gitu ya Pak, ya sama baru kami gitu ya. Jadi abun ceritanya peganglah apa yang dibilang pendeta tadi itu ya. Nah, apa bulan site gertene jadi aman tungoma gona ditortor ondakon hitam ada abo ya peokam bro
baca, salikan perkibot, salikan perkibot, salikan. Asa, iya.
Ijuma permahanan koto, ijuma permahanan koto, bahan bulung diribang, bahan Baca ida baca. anggodo mamar badan koto, anggodo mamar badan koto, pulang be dalamin Baca nasihat tulah. pulang be dalamin sirah. Jeges di hata minda boto,
siol mersana siang boto. Rami raja nami neng Roma hami mani unduk kamuna alay tong do poda mune raja nami ngoton nami nang sudah pulung nasosako parira nang sudah hum nami namar tulang bolong tung sipatu paon na susah Gabe gabe bolo holot tanga marso bape raja nami las maro ibadah nang ton di muna mangat
hami. Ima berenami do boru nami. Tujabu nomor 2 nomor sangap. Bae namang nopar. Tolu hadi dah. Tolu hadi. Yo ho ho ho. Untuk kasih setianya, setia-setia, setialah sampai mati. Berdoa, berdoa, berdoa sampai mati. Seperti Tuhan Yesus, berdoa sampai mati. Apakah jawaban 3 kali uloson. untuk kasih berdoa? Berdoa, berdoa, berdoa sampai mati. Ku menang bersama Yesus. Orason. Tolu hadi Oma. Tolu hadi dah. Haleluya, haleluya, ku menang. Tolu hadi. Ku menang bersama Yesus Tuhan. Ku menang di dalam peperangan. Ku menang bersama Yesus Tuhan. Haleluya, haleluya, ku menang. Haleluya, dia bangkit. Haleluya, dia hidup. Haleluya, dia bangkit. Roh turun. Haleluya, dia bangkit. Ya, togu batu jabu. Togu, horas. Togu jabu, loh. Dia dong. Bersama Yesus Tuhan. Ku menang di dalam peperangan. Ku menang Haleluya, haleluya, ku menang. Haleluya, dia bangkit. Haleluya, dia hidup. Haleluya, dia naik. Roh turun. Sahat di sorga, dari sahatan, datu berteaga. Nenek di Tamangogu, dari sahatan, datu berteaga. Horaslah tuti, di dalam bodoh. Rohasiat. Aja di mau lihat mak. Kita huta zulu perboru dan dia bangan. Ngaro abe jauh-jauh tu kita sa ujung akang ulau taro mahamu tu. Dia na boru nami ibu aja si pedo tibu. Huta zulu dan dia bangan. Kita nama dongan tu. Isapu sotik. Asata lanjut acara tak. Idea mu bapak ada dua ini. Perlengkapan na lahobar dinamani pululaon di bawah kiamas ani. Dia kursi nakaning kursi si dua-dua.